To whom you give vote? Ha? Hey, chade. Thik to, thik to. Say bye bye. My brother casting vote and came. Acha. Ayuk lok thung thung ke. Motha is coming. Hey, hey, hey. Motha is coming. Hey, hey, hey. Oh, okay, twi bai compose khaijak mani sam. Nwng tani ni nok thangya, vote rwani. Kaisa yak sini bwswk important. Siya de. Ha, nwng vote ma rwnyai tabok. Hai? Tik ba. Je hai thaya sai. Hai. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Swagatam wanakam jotono phai kaham ani YouTube channel o. Hwnkhe tini to Sunday. Naile. Phai si sri o si tungkhlama din si siyari pok pok tongho. Tini to Sunday hwnkhe ang church thangnai, hwnkhe tei plus tini vote ni din, vote ma rwnai ta church paila hwnkhe. Hwnkhe daiti ma thangnai ha tini church o tani hamale vote ni din plus ang girja o rwchapmung start ma khainai hwnkhe ba tani o hwnkhe. Naitongna ani vlog norok soya sak jora. Wah. Say hi, sister. Hello. Chini thangphinai bai no. Miya phuru phaima tini se ma thangnai, hajak thangjak bahai. Hajak thangjak bahai buini nogo wngkha. Twmano. Phuaisi sriba, tini satung bo paya kho, tak 7ta se kai tongha. Para phaikhe chiu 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 khna rwla khe se aram nango, tok rok ni khorang khna khe se. Ang tak se church sok pai sio, already church start wng tongha, father bo sok paijak. Late wng tongha hwnkhe daiti daiti phat phat hawi church paiwi vote romani digi thang lasinai. Nwng tani ni nok thangya, vote rwani. Kaisa yak sini bwswk important. Siya de. Ha, nwng vote ma rwnyai tabok. Nini kaisa yak swi bai. Cheng bi mau, pai mau, mau. Ani yasku naithok sitranai si. O ma. Yeah. Hwnkhe nwng thang sok liya. Ha? Itu mere andar ka baat hai. Andar ka baat hai. Okay. Bye bye, brother in law, devar ji. Sis, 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 in law. Mari, say hi in my vlog. Say hi. Say hi. Hello guys, ni horo di. Bon wakla to. Tabok khe ang bo vote rwsinai, vote rwlaisinai. Vote rwmani bang omo mala. Omo kwrwi khe vote ma rwya khanai. Vote rwlai gra khe bike rok to phai tongo, ang saichung si. Tabok thangwi rwgra. Vote rwni borok se kwrwi, borok kom. Let's give vote. Borok kom si. Mon ha, mana singya satung kwprama. My brother casting vote and came. Haita ayuk lok thung singke Tipra Motha chwng le. My brother again. Another one. He will cast the vote to whom? Ha, nwng bono vote rwnai dada? Bo koisano se roya phuk. To whom you give vote? Ha? Hey, chade. Thik tong, thik tong. Chwng joto oro no, chini nok kaisa, joto chwng oro se rw. Senda, no, nai de, hey, my crazy sister. Woohoo! Yeah, yeah, yeah. Bakurumba. Hey. Ang de, borok bo anaroso, borok bo anaroso, he oro hai. Hai. Nai bo, yang hai, tuboni line no thangwi tik, tik ba. Je hai thaya sai. Hai thaya sa, hai pungma thaya sa, hai nai. Hai. See, my sister very excited. Wah. Pile, pile dawa se roi phai phu. No. Ang khe ne waisa bai, Tripura is coming, hey, hey, hey. Motha is coming, hey, hey, hey. Nukha de, bwswk sera. This one single. Single hand, single finger is very, very useful. No, tea happening? Oh, takjak ni muchung ya. Takjak ni muchung ya. Ei, bye nai, bye. Mari. Say bye bye. Bye bye. Thangnai ha. Mungsa swngjak omo giyan mai tong ha. Bo dressing bai tebo. Sende si. Tabuk khe ang mai chasnai horni mai. Oro khe moso. Omo tamo singkong pok pai ha. Chicken liver rok kisa. Hwnkhe omo khe bwkhate. Tha. Mai chagra. Okay. Aswk video kang khai maliya. Sasti ma saswk pi. What topic? Ani pi. Bo twi tukjai hin lasijak tongo. Hai pa ang bono jabardasti tabo kok sarwnai. Twi rok tukjai hin. Hwnkhe ang bai compare khaio ta. Hwnkhe ang le sikla ba chwla naithok tongra ya ta. Hwnkhe bo le bwrwi rasa la hwnkhe ba haya de na. Ai sikla bai ba bathai lang bo. Nade, bo bahai khe chai tongkha. Ha, sipu. Bwkhate bai. Ang thukpi sungman mangsi. Thawla ha. Omo khe bai de sung khamu. Chicken jugal rojak, nini bai sungjak. Nini mui rok phunuk di ko, nini audience rok no. Yang khe bwkhate, tha, chicken. Pressure bithi. Oh, a moso. Oh. Pi sai kana rosti. Tini khe no belai khe khusi wngkha. Tamoni hinkhe takhuk bukhuk, ani bachwi, ani dada, ani niece, ani nephew joto ani nogo phai pailaha. Hinkhe buru rok baiwi chwng afternoon o kheno mai rok songwi chalailaha. Hinkhe boni pore mai rok song chalailaha hinkhe jani ja pisar piri wng thangbailaha, jani ja jaga thangbai chalaha ta. Baksa ba quarter o tongo khe quarter thangha, baksa ba nok huk tongo ba. Boni nok rok thangbailaha, hajwk rok rohorjaknai bo tongo ba. Hajwk? Soba hajwk thanglang bo? Nini bai kotor le? Nini bai kotor siliya, hiyali. Bo de hajwk thangjaknai twma. Bo ba kaijak pai hamle. Kaijak paimani phale hajwk thangjak. Haini hajwk tong. Bo ba hajwk thangjak ba ma thang ang sama hamjak. Hajwk thang nang tong ha. Aswk no. Aswk ya. Pini miya phro story sai khna ma nang khna thokjak ha. Bang. Omo saliya. Bui joto sinai saliya. It's a secret. Secret no ma, secret khe ma tongo hinna. Family ni kok no family bising ma tongnai kok. Ulo khe ni piya be pop khe posa. Hingke pi sao na. Nini dada rok bai maya khaijak, bono kisa kaham khe khai thang de ang busiya. Mane nwng kaham bahai khe what kind of care nwng ma? Chwrai phuru bai hinto borok bo bahanajwk kwrwi hino ador khaiwi toboi phaio. Hinkhe ri rok subai jao. Nini bata? Ani bata tei borok no ano twi rok bo tuku rwo. Hai rok o chwrai phuru ba. Hinkhe tak ba toboi songsar rok bo khaijala ha. Hinkhe maya khaijakliya pho. Hinkhe tak khe maya khaijak pho kom wngjala ha ta. Hinkhe chini family o hinkhe kaisa secret tongo. Like, chwng joto Holy Cross student mangsi. Na, pi? Ang to bwsa o se ba joto sai tola o last ta. Pi rok hinkhe joto borok swkango. Buphuru chini two, two brothers, one sister wngkha ta. Boni pore khe tabo ani yong ni bwsa rok. No ble, dara koto song, chwng joto. Oro mangsa Holy Cross twi korma o ta. Ar kheno chwng Reang kok khra khe samaio. Ne, atoi. Are no. Are no. Hinkhe nang Holy Cross pore phro bwsa bosor? Aphro de. Ani Reang kok rok pho sa sa pok tha. Mistake to hane. Mistake wngni. Like 94, 1994 or 1995. Ro bisingo ang bo exact khe aswk sasok manliya. Twma khe ang bo chwrai phro ba. Aswk thinking idea. Kwrwi ta, mane wngliya ta na. Wngkha tak twma sanai, nono phro wngkha aswk school rok develop wngya khna pi. Chini phro school o aswk develop wngya kho, develop wng phano dui tala jar kho ta. Develop wng phano dui tala kho, hwnkhe tei aswk wngthaiya kho ta, nok rok bo buini aswk building rok kwrwi bai jak kho, aphro tong phano just paka khe omontro kho ta. Hwnkhe tak bo chwng porwi phaibai laha hwnkhe tak bo develop wngtha laha, road rok bo develop wngkha, tei nok huk rok bo dui tala tin tala rok wngthang bai jak laha ta. Camera khulok lang khe twma kok no sanai. Se box pai bo pi. Na. Aswk hai khakaya khe tong phro si najaknai bo hai ro. Tani aswk formal khe ma sate lang ba. Hai interview hai khe salai tong se podcast hai khe. Amo ma sai tong. Nwng bo mai sai tong, nono nai tong ha. Ang khe chabai paijak laha ta. Bwsa rok. Chwla naithok mani ma naijak ka hani pi bo. Nwng le ani bangwi simi no. Tateng teng teng, tateng teng teng. Ek loti pisi. Bobo. Han bang bobo ulai wng. Hey, I'm not ulai. Ulai wngya ang. Just normal borok jasi. Haphano bising bising khe ang soitan no. Haphano yang atani bwsarok bai ba sa sa masti ma khaio na koi. Akhe no ma tonglai chanai hana. Are no. Khnayo mela nainai de. Mela ba ma naisinai bwle. Kaisa ani manwi nanai hinwi uansuk tongmani no nai ma naisinai ta, manai de manya de. Ma manwi nala. Rang bwtang. Reang kok sasti. Chondroha. Chondroha naine. Chondroha. Goria mela o. Bono mosto khe hamjago. Ha o. Hayo mi. Pok kotha ha Reang kok ro ma saya bangwi. Ma saya. Balo mo bo ye pok kotha ha. Oh, are ne. Pok kotha ha. Mosto khe pok kotha ha. Kat khai siri. Wngkha kok swngnai liya, kok kopro liya. Olo pi no mwnwi rwui kok swng swnai, aphro bidi cha swnai. Bye. One last question for Pi, nwng swbano vote rwkha? Ang de. Chini ha ni borok no ma rola ha ta. Mane anarosa. Anarosa o rola ha. Omo twi. Omo twi o. Anarosa ta. Ale vote romani nai di. Chwng joto nok borok. Oro mang rok lai chwng. Chini bubagra no hamjakmung bangwi chwng oro vote rwlai kha. Omo twi o. Omo twi wngkha anaroso. Hwnkhe tei chini, mane upcoming tak chwng to youth ya de, hwnkhe chini future ni bangwi kaham wnglang thung. Future ni bangwi tei chwrai rokni bobiswt ni bangwi chwng thinang ni bangwi ma naio. Tei plus chini sixth schedule, mane chini omo rok TTADC, TTAADC, omo chini tribal area rokno bo kaham khe develop khaijak thung, naikoljak thung. Hani bangwi chwng chajagwi oro vote rwlai kha. Chwng anaroso vote rwkha ta, bubagra bai baksa no. Chwng bono loge kak ya. Khe kha khaio. Development rok kaham khe khailang thung. Aswk kok rok sa rwngjakya, politics rok bo. Tipra is coming, hey, hey, hey. Motha is coming. Hey, hey, hey. Omo khe P bai compose khaijakmani rwchapmung si. Compose khaijakmani ya. Khusi wngmani bagwi ma rwchapmani se. Bwkha bisingni koplai phaimani naturally si na. Chini bubagrano pairo muchungmani bagwi chwng omo rwchapmung rwchalaikha. Kha khai norok bo jotono norokni o yaksi kong khano wisely vote rok khana hin na Pi. Yaksi kongsa onek kam khaimo. Hingke aswkno hambai.